birasu kaide thungna dabana fai nangonde henba nupadi chama chama le inbal da khoi teiba thamoi da hu phumba pamde aidi pamde hadoki bana fai sagol mangda punjau pugum thawagi punglon chada bagum matam chada na nungsiru bai wajaki bani arimbagi chehina angang oi ringai da thamoi nang lai sa faru bagi mana mana ba thingna dun ngaumi na khibani nang ga aiga samu makung da famjige